En un mundo donde la espada dictaba el destino y el honor era la única fe, hubo un caballero cuyo nombre hacía temblar a reyes y ladrones por igual. Jamás conoció la derrota, hasta que una mirada lo hizo dudar de todo. Aquella noche, bajo la lluvia de Castilla, su espada pesaba menos que su corazón. Lo que comenzó como un refugio se convirtió en su mayor batalla, la de amar sin armadura. Esta no es una historia de guerra, sino de redención, porque a veces, perder ante el amor es la única forma de ganar. La lluvia golpeaba sin piedad el campamento real de Castilla. El olor a hierro, sudor y tierra mojada se mezclaba con el humo de las antorchas. Dentro de la tienda principal, don Rodrigo de Alcaraz, el caballero más temido de su tiempo, se quitaba la armadura lentamente, como si cada hebilla pesara más que una culpa. Afuera, los hombres celebraban la victoria. Otra guerra ganada, otro enemigo derrotado. Pero en el interior del guerrero, la victoria sonaba hueca. Había jurado lealtad al rey y a su espada, pero cada vez que la sangre manchaba el suelo, sentía que perdía algo de sí mismo. No era cansancio físico, sino algo más profundo, invisible. La soledad del vencedor. Rodrigo observó sus manos, curtidas, firmes, marcadas por 1000 batallas. Pero por primera vez en años, le temblaban. Afuera, el trueno rugió como un presagio. «Mi señor», dijo Diego, su escudero, entrando con torpeza. «El rey manda decir que partiremos al amanecer». «Díselo al rey», respondió Rodrigo sin mirar, «que su caballero no teme al enemigo, pero teme a la nada». Diego lo observó en silencio, comprendiendo que su señor hablaba con fantasmas. «No los de los muertos, sino los del alma». Rodrigo apartó el espejo de bronce que tenía frente a sí. No soportaba ver su rostro. En sus ojos no había orgullo, ni fuego, ni esperanza. Solo un vacío inmenso, como si en cada batalla hubiera enterrado una parte de su humanidad. Entonces la cortina de la tienda se abrió de golpe, azotada por el viento. Y en ese instante, a través de la lluvia, la vio. Una figura solitaria, de pie entre el humo del campo de batalla, cubierta con un velo blanco que se movía como un espectro. Su presencia no parecía de este mundo. Rodrigo sintió que el tiempo se detenía. El ruido de los hombres, los relinchos de los caballos, el golpear del agua, todo desapareció. Solo quedaron esos ojos, una mirada que no pedía ayuda, ni ofrecía miedo. Una mirada que le devolvía algo que había olvidado, el latido del alma. Por primera vez, el invicto sintió que una guerra no podía ganarse con una espada, y que tal vez, esa noche, había perdido algo más que su calma. El amanecer en Santa Valeria llegó envuelto en niebla. Las campanas repicaban lento, como si también despertaran de un sueño largo. En la pequeña capilla al borde del pueblo, Isabela de Lara, la viuda del conde de Toledo, encendía una vela. Su rostro, casi oculto por el velo, reflejaba serenidad, pero también algo roto. Había visto morir a la Mori, sin embargo, seguía viva. Su refugio era la fe, aunque su corazón hacía tiempo que no creía en milagros. Cuando salió de la capilla, el sonido de cascos rompió la calma. Un destacamento real se acercaba por el camino. Los aldeanos se apartaron, murmurando nombres y rezos. Y entonces, entre los estandartes mojados por la lluvia, lo vio. A él, el caballero de que todos hablaban. Sus ojos se cruzaron. Solo un segundo, pero fue suficiente. Isabela sintió un vértigo extraño, como si su alma reconociera algo que su memoria no recordaba. Rodrigo, desde el caballo, bajó la mirada, incapaz de sostenerla, porque en esos ojos vio su propia condena y su salvación. Durante los días siguientes, Rodrigo permaneció en Santa Valeria por órdenes del rey, pero cada vez que pasaba frente a la capilla, sentía esa mirada siguiéndolo, no con deseo ni con miedo, sino con una paz insoportable. Una noche, mientras el pueblo dormía, la encontró otra vez frente a la capilla. El velo blanco se movía con el viento como una oración viva. Rodrigo se acercó sin armadura, sin espada. «Decime, señora», susurró, «¿por qué me miráis así?» «Porque veo en vos lo que todos olvidan», respondió ella, «que hasta el más fuerte puede estar cansado de serlo». Y entonces, en el silencio de Castilla, el invencible cayó de rodillas, no ante un rey, ni ante un dios, sino ante una mujer, una mirada, un reflejo de todo lo que había perdido. Aquella noche comprendió que la guerra más difícil no se libra en el campo, sino dentro del alma, y que a veces,
Una sola mirada basta para derrumbar un imperio de orgullo. La madrugada caía sobre Santa Valeria como un manto de ceniza. Las campanas habían callado, y el viento arrastraba las plegarias de los vivos y los muertos. Dentro de la pequeña capilla, Isabela permanecía arrodillada ante el altar, rezando en silencio. Pero sus labios no pronunciaban oraciones, pronunciaban culpas. Desde que vio al caballero en la plaza, su corazón latía distinto. Era un fuego que no pedía permiso, una herida que no dolía, pero que tampoco sanaba. Y eso, para una viuda piadosa, era un pecado. Señor, líbrame de lo que deseo, o concédemelo sin condena. Susurró, mientras las lágrimas caían sobre el mármol frío. Afuera, el eco de cascos resonó sobre la piedra húmeda. Rodrigo regresaba de inspeccionar las murallas. Había cumplido con cada orden del rey, pero no con la de su conciencia, porque cada paso que daba hacia la capilla lo acercaba más a su perdición. Empujó lentamente la puerta. El olor a incienso y cera lo envolvió, y allí, entre las sombras, la vio otra vez, arrodillada, frágil, con la cabeza inclinada, pero con la dignidad de una reina. Rodrigo no habló. Solo avanzó unos pasos y se detuvo detrás de ella. El sonido de su respiración se mezcló con el crepitar de las velas. «¿Por qué venís aquí, caballero?», preguntó Isabela sin girarse. «Porque hay batallas que solo se ganan de rodillas», respondió él, con voz baja, casi temblorosa. Ella se incorporó despacio. Sus miradas se encontraron entre el reflejo de la luz y las sombras, y por un instante el mundo dejó de tener sentido. Rodrigo sintió que cada culpa, cada guerra, cada muerte lo empujaban a ese momento. Y sin embargo, el miedo era mayor que el deseo. El miedo a profanar lo sagrado, o a encontrar redención en el lugar equivocado. «No debéis venir más», dijo ella, apartando la vista. «Los ojos del pueblo no perdonan. ¿Y los de Dios? ¿Sí?», preguntó él. «Dios perdona, pero no olvida», susurró ella, volviendo a arrodillarse. Rodrigo retrocedió un paso, como si sus palabras fueran una espada invisible. Quiso marcharse, pero no pudo, porque en el fondo sabía que ya no podía salvarse sin ella. El silencio se hizo espeso. Solo el parpadeo de las velas acompañaba la respiración entrecortada de ambos. Era un silencio sagrado, y al mismo tiempo, profundamente humano. Esa noche, el caballero que nunca perdió una batalla descubrió el peso del pecado, y la mujer que había hecho voto de pureza sintió el temblor del deseo. Ambos comprendieron que estaban cruzando una frontera sin retorno, y aún así, ninguno dio un paso atrás. El cielo de Castilla lloraba. Una lluvia fina caía sobre las calles empedradas, borrando las huellas de los soldados que ya dormían. Rodrigo permanecía fuera de la capilla, empapado, sin moverse, la espada en la mano, la mirada perdida. Cada gota era una culpa, cada trueno, un recuerdo. Dentro, Isabela se asomó por la ventana alta del claustro. Lo vio de pie bajo la tormenta, sin escudo, sin abrigo, como si esperara el perdón del cielo. «Entrad, mi señor», gritó desde arriba. «¿Veis enfermer?» «Ya estoy enfermo, señora, pero no de cuerpo», respondió él, sin levantar la vista. El viento soplaba con fuerza, agitando su capa. Ella bajó los escalones corriendo, ignorando el miedo, ignorando las normas. Cuando abrió la puerta, el aire frío la envolvió. Rodrigo seguía allí, quieto, inmóvil. «¿Por qué hacéis esto?», preguntó Isabela, con lágrimas confundidas por la lluvia. «Porque juré no temer a la muerte», dijo él. «Pero ahora temo algo peor, olvidar vuestros ojos». Ella cerró los puños, temblando. Quería decirle que se marchara, que aquello era imposible, pero la verdad se escapó entre sus labios antes de poder contenerla. «Yo tampoco puedo olvidaros». El trueno retumbó en la distancia, como si el mismo cielo se negara a aceptar lo que estaban haciendo. Rodrigo dio un paso adelante. No hubo palabras, solo un suspiro compartido, una distancia rota. Sus manos se rozaron, y el tiempo se detuvo. Pero entonces la campana del monasterio sonó. 1, 2, 3 veces. El aviso de medianoche, el sonido del juicio. Isabela apartó las manos, retrocediendo. «No, no debemos», dijo entre sollozos. «No lo decidimos nosotros», susurró Rodrigo. «Fue el destino». Ella lo miró por última vez antes de cerrar la puerta. La lluvia siguió cayendo, borrando el rastro de sus lágrimas.
pero no el fuego que había dejado en su alma. Esa noche, ninguno de los dos durmió. Y mientras el cielo de Castilla se abría sobre ellos, ambos comprendieron que el amor que nace del pecado es el más difícil de confesar y el más imposible de olvidar. El amanecer llegó sin alegría. El viento del norte arrastraba el olor a hierro y tierra mojada, mientras el sol se filtraba entre los vitrales del viejo monasterio. Rodrigo se arrodilló frente a un crucifijo gastado por los años. La espada descansaba a su lado, aún manchada con la sangre de los hombres que había vencido. Pero por primera vez no rezaba por sus enemigos. Rezaba por ella, Isabella. El eco de su nombre le ardía en los labios como una plegaria prohibida. Desde aquella noche bajo la lluvia, no había vuelto a verla. El abad del monasterio había notado su ausencia en las misas, y el rumor del pueblo empezaba a crecer como una herida abierta. Sin embargo, Rodrigo no podía alejarse. Era como si cada latido de corazón empujara hacia el pecado que lo había salvado. Su alma, acostumbrada a la guerra, ahora libraba una batalla silenciosa, una que ningún acero podía ganar. ¿Por qué luchas contra lo que te da vida? Susurró una voz femenina detrás de él. Rodrigo giró lentamente. Isabella estaba allí, con un manto oscuro cubriéndole el rostro. Sus pasos apenas sonaban sobre las losas de piedra. No deberíais estar aquí, mi señora, dijo él, de pie, con el respeto de un soldado ante su reina. Y vos no deberíais estar rezando por un alma que ya no os pertenece, respondió ella con suavidad. El silencio se hizo espeso entre los dos. Solo el chisporroteo de las velas llenaba el aire. Isabella se acercó un paso más, tan cerca que el perfume de su cabello se mezcló con el olor a cera y metal. No puedo vivir con este peso, dijo ella. La culpa me consume. Y sin embargo estás aquí, respondió Rodrigo. Igual que yo. Sus miradas se cruzaron, y el mundo pareció detenerse. Ella levantó la mano, temblando, y rozó su mejilla con la yema de los dedos. Rodrigo cerró los ojos. Era un toque más poderoso que cualquier juramento. Si Dios me castiga, que sea por haberos amado, susurró él. Entonces estaremos condenados los dos, respondió ella. En ese instante, la puerta del claustro se abrió de golpe. Un monje los había visto. El rostro de Isabella se llenó de pánico, y Rodrigo retrocedió un paso, la espada temblando en su mano. Por el amor de Cristo, gritó el monje. ¿Qué hacéis aquí? Isabella corrió hacia la salida. Rodrigo quedó inmóvil, sabiendo que el precio del silencio acababa de comenzar. Esa mañana, las campanas repicaron no para llamar a misa, sino para anunciar el escándalo que pronto destruiría sus nombres. La noche cubría Castilla con un manto de fuego y ceniza. El rumor se había extendido por toda la villa. La viuda del mercader y el caballero del rey habían profanado la casa de Dios. Rodrigo montó su caballo en silencio. La lluvia caía sobre su armadura, apagando el brillo de metal. Sabía que debía huir antes del amanecer. El abad había ordenado su captura, y los hombres del rey lo buscaban en cada esquina. Pero antes de partir, solo tenía una idea, verla una vez más. Isabella lo esperaba en el balcón de su casa, envuelta en un velo blanco. El viento agitaba las cortinas, y la vela entre sus manos temblaba como su fe. Rodrigo detuvo el caballo bajo la ventana. No habló, solo la miró, con esa mezcla de culpa y devoción que solo existe entre los que se aman en secreto. Dicen que huís al norte, susurró ella. Huyo de mí mismo, no del rey, respondió él. Ella bajó la mirada, y por primera vez una sonrisa leve se dibujó entre las lágrimas. Entonces no huyáis. Lo que lleváis dentro os seguirá. Rodrigo bajó de su caballo, se acercó al muro de piedra, y extendió la mano hacia ella, como si aún pudiera alcanzarla. Si las palabras no bastan, dejadme este recuerdo, dijo. Ella se quitó el anillo de su difunto esposo y lo dejó caer en sus manos. No es un símbolo de amor, dijo con voz temblorosa. Es un recordatorio del pecado que elegí cometer. Rodrigo lo guardó junto a su corazón. Luego subió al caballo, sin mirar atrás. El sonido de los cascos se perdió en la distancia, y la vela de Isabella se apagó con el último soplo de viento. Aquella noche, el cielo lloró por los dos. Ella se arrodilló frente a la ventana, rezando no por perdón, sino por la esperanza de que el amor, incluso en el destierro, siguiera siendo su único refugio. Habían pasado 3 inviernos desde la noche del destierro. 3 años de silencio, batallas sin gloria y caminos sin fe. El nombre de Rodrigo se había convertido en leyenda. El caballero sin bandera,
el que luchaba por causas perdidas. Pero esa noche, bajo el aguacero que cubría Castilla, el guerrero regresó no para luchar, sino para cumplir una promesa. La vieja capilla donde todo comenzó seguía en pie, aunque las piedras parecían llorar bajo la lluvia. Entre ellas, una silueta femenina se arrodillaba ante el altar derruido. Isabella. Su cabello, ahora más oscuro, caía sobre los hombros, empapado. Sus labios murmuraban una oración sin palabras, mientras su corazón esperaba un milagro que ya no creía posible. De pronto, un trueno desgarró el cielo, y entre el eco, una voz. «¿Rezaréis también por mí, señora?» Isabella levantó la mirada lentamente. Allí estaba él, mojado, exhausto, envejecido por la culpa y la guerra, pero con los mismos ojos que la habían vencido. Por un momento, ninguno se movió. Solo se escuchaba la lluvia golpeando el techo roto y el viento gimiendo entre los muros. «Creí que habíais muerto», susurró ella. «Morí muchas veces», respondió él. «Pero siempre despertaba con vuestro nombre en los labios». Rodrigo dio un paso adelante. Sus botas zapotearon en el agua acumulada sobre el suelo. Isabella se puso de pie, temblando, incapaz de decidir si debía huir o abrazarlo. «Os busqué en mis oraciones, pero el cielo cayó», dijo ella. «Quizá el cielo no cayó», respondió él. «Quizá solo esperaba este momento». Las velas parpadeaban con el viento, iluminando los rostros cansados de ambos. La distancia que los separaba parecía eterna, hasta que él extendió la mano. «No vengo a pedir perdón», susurró Rodrigo. «Vengo a devolveros lo que robé». «¿Mi paz?», preguntó ella. «No, mi alma, porque siempre fue vuestra». Ella soltó una lágrima que se confundió con la lluvia, y por primera vez en años, no hubo culpa, solo amor. Ambos se abrazaron frente al altar, mientras afuera, el trueno se transformaba en un murmullo lejano. El pecado se convirtió en plegaria, y el silencio en promesa. El amanecer llegó envuelto en neblina y canto de cuervos. El mundo seguía siendo cruel, pero ellos ya no eran los mismos. Rodrigo observó el horizonte, donde los jinetes del rey patrullaban los caminos. Sabía que, si lo encontraban, su destino estaba sellado. «Debéis marcharos», dijo Isabella, con voz quebrada. «No puedo», respondió él. «Si me voy, la historia nos borrará». Ella tomó sus manos con fuerza. «Entonces deja que nos recuerde el viento». Rodrigo sonrió. Su mirada era tranquila, como la de un hombre que ya había luchado todas sus guerras. «El viento no olvida lo que se dijo bajo la lluvia», dijo. Ella lo abrazó, y el tiempo pareció suspenderse. No había culpa, ni miedo, ni mundo. Solo dos almas redimidas por aquello que una vez los destruyó. Los pasos de los soldados comenzaron a resonar en la distancia. El sonido metálico de las lanzas cortó el aire. Rodrigo la miró una última vez, con esa serenidad que solo tiene quien ha elegido su final. «No temáis, Isabella. Nadie puede condenar lo que nació del amor». Ella lloró, pero no de tristeza. Sabía que su historia, aunque breve, había sido eterna. Rodrigo montó su caballo. La lluvia caía más suave ahora, como una bendición. Él levantó la vista al cielo, y sus labios pronunciaron su última oración. «Señor, si debo morir hoy, que sea con su nombre en mi alma». Isabella lo vio alejarse entre la niebla, hasta que su silueta se fundió con el amanecer. El sol rompió entre las nubes, bañando las ruinas con luz dorada. Ella sonrió entre lágrimas, sintiendo el calor sobre la piel, y susurró al viento: «Volved, mi caballero, aunque sea en la próxima vida». El viento respondió con un susurro, y en el eco de la lluvia, aún parecía oírse el galope de un corazón que nunca dejó de amar.